डिफेंस करेगा, तू दो बार, 10 बार भी जो जन्म करेगा ना, 10 बार भी जो तू जन्म करेगा ना, আপোনাৰ মিষ্টেক হোৱা নাই বুলি কৈছে দেই। মিষ্টেক হৈছে বুলি। तू 10 बार ऐसा মিষ্টেক হোৱা নাই বুলি কৈছে। তই নিজে ভুল কৰিছে বুলি এতিয়ালৈকে এডমিট এতিয়ালৈকে কৰা নাই। মই ভুল হৈছে বুলি এতিয়ালৈকে কোৱা নাই না। ভুল হৈছে। অ, নহ'লে কি ভুল কৰিছে? কি কৈছে? তই কি কৈছ? কি কথা কৈছ? কচোন। মই এনেকৈ কথা পাতিছো। কাৰ মাটি হয় এইটো আগত ক। এইটো কাৰ মাটি? কাৰ্বি আংলং এইটো আপুনি দোকান নহয়, নহয়, এইটো কোৱা নাই। কাৰ মাটি হয় এইটো? মালিক, মালিক, মালিক মাটি, কাৰ মাটি হয়? কৰি আছে, এইটো ক। এইটো আপোনাৰ মহিলা সমিতি হা, হা? মহিলা সমিতি কাম মাটি হয়। অ। কিন্তু মই মিষ্টেক কৰিছো। তোৰ নিজৰ মাটি নেকি এইটো? তোৰ নিজৰ মাটি নেকি? কিন্তু মই আপোনাৰ লগত আছো ন। তই আছো নহ'লে তেতিয়াহ'লে আগত মই সেই তাত ৱেষ্ট বেংগলত মই গৈ পেলাই সেই তাত কাম কৰিম। দাদাগিৰি দেখাব নেকি ইয়াতে? বিনা কাগজত মই তই যদি হ'ব। ইয়াত RSS মানুহ হওক, যি মানুহ হওক, ইয়াতে কাৰ্বি আংলং হয়, বুজিছ? তই মোৰ কথাটো শুনক আগত। অ। মই ৱেষ্ট বেংগলত গৈ পেলাই মই সেই তাত কাম কৰিম, বিনা কাগজত মই সেই তাত কাম কৰিম। তই কৰিব দিব? নিদিব। তেতিয়াহ'লে? তেতিয়াহ'লে কি? তই কাগজ আছে নে নাই এতিয়া? তই কাম কৰি আছে ইমান বছৰ। কাগজ আছে নে নাই? হা? কাগজ আছে নে নাই? মোৰ ল'ৰা, যিমানখিনি মোৰ ল'ৰা আছে, তোৰ মিছবিহেভ কৰি পেলাই এতিয়ালৈকে তই এডমিট কৰা নাই। এডমিট কৰা নাই। হা? কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ লগত আপুনি কিবা চেলেঞ্জ কৰি আছে। আপোনাৰ আণ্ডাৰ? হা? তোৰ আণ্ডাৰ থাকিব লাগে নেকি? তোৰ আণ্ডাৰ থাকিব লাগে নেকি? তই যদি RSS মানুহ হ'লে তো তই আণ্ডাৰ থাকিব লাগে নেকি? তেতিয়া মই KSAৰ লগত আছিলো। नहीं, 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 छोड़, छोड़, मेरा बात छोड़। मेरा बात सुनो। तू बोल रहा है कि, नहीं, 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 नहीं। লেংগুৱেজ অসমীয়া। তই কৈ আছে যে মোৰ তাত চব আছে। অ। মই বৰ্ডাৰত কাম কৰি আছো। মোৰ তাত বন্দুক আছে, কিবা আছে, বন্দুক আছে বুলি কৈছে। মই ফায়াৰিং কৰিম বুলি। বন্দুক ওলা এতিয়া। ফায়াৰিং, ফায়াৰিং, বন্দুক ওলা, ওলা। বন্দুক ওলা। RS, চৰি, এই কিবা হেৰি লাগে, মানে, তেন্তে ৰিচিপ্ট থাকিব আৰু। মই গম নাপাওঁ। অ, গম নাপাওঁ। তেতিয়া মই সিহঁতক ক'লোঁ যে, "ভাই, চা, এতিয়া মাছ জালি চলি আছে, মোৰ লগত 1 টকা নাই, মোৰ লগত, মই ক'ৰ পৰা দিম টকা?" First abang ke lalo, neli ta ningdoi thektik alongsi do, neli pai ke chevoi, 23 arnisi neli pai chevoi lang. Neli ta ning keduk thektik along nahok abar ingtung ke hem loksi do. Apotsi neli osomar abang, neli pen klem rapet abang, neliphan nangcall lo, "Sir, nelitum dak pharmacy abang lo, amatsi misbehave." Misbehave ta kali, kipu abang ke lalo je neli along ke heli ta do, border alongsi neke che-fight bom, lapen ke neke Central Committee RSS alongsi keklem abang pu pusi alangli chipulo. Lapen laso misbehave abang ke lake first time lapu kali. Kedamtang sitame alanglitum aphan la neli alongsi klem abang pulo, atur Ingti Kathar, alangli ke Bokolia District Committee along Public Secretary. Lapen pu dolang Mirlong Tisso, alanglitum aphansi misbehave lo. Amatsi non next time abang ta lason a-problem nang create thulo, amatsi neliphan nangcall lo, lason lasonsi dak problem klang. Amatsi neli abang lo, la-an apor ningjedet pen seta alang abang ke che-admit me, ne chokchedetlo pu abang ke che-admit medetlo. Amatsi alangphan pulo, nang hong vangtha, ajat seta nang chingki chethan nangji pu alang abang vanglo, je alang abang la-an seta che-admit mela, je ne kopilo keningje pusi alang chipubom. Lasi apai abang pulo je lake mentality asapso problem do pusi pu. Lasi netum abang puthulo je mentality jongsi problem do pulo tangte pharmacy along pado-det noi. Alang kopisi keklem nangji ma hala abang le paklem noi. Lapen neli kipuji pu abang ke lalo, Karbi akesung puchot kali. KSA aphan jongsi komatne jongsi misbehave, outsider pen kevang abang pusi misbehave pulo tangte lake ketia ta lake consider dun-e. Non laso abang pusitame diya pachohang, alo diya pachohang-et chot pensi laphan iri bupo lapu chot kali. Alangliphan proper dak documents do ma ave ma, labang netum klemthulang. Lapen ke laso abang chini nangji je outsider pen dak RSS le klemlo, ajat le klemlo. Halake I don't care, lake netum care je. RSS thektheng ora komat le klemlo sitame lake problem ave. Sitame non hala dak pensi vangsi dak kali kalang nangklemji, nangpineji pu abang ke lake itum chechak chedetji. Lasi kipuji pu abang ke lalo, jasemet pet ladak KSA aphansi misbehave pensi kadokave anut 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 aphansi alang pineji pu abang ke lake netum chechak chedetji. Lapen non chot lapu kali, kevangji lang arni sitame akaprek akaprek alam jongsi ladak ke kaprek kaprek a-issue jongsi klangbom pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong, ladak ke meyok Karbi Anglong pu chinilo. Lasi ladak si kaprek kaprek jongsi lapu a-problem nang create thubom lang, mane ladak si komatne vang pensi ladak pene bom lang pulo tangte labang ilitum chechakche lalo. Lasi non abang ke lalo KSA aphan si alangli abang pene pusi pulo lasi. Amonit ke kopi abang pulo? Labang ke lapu alangli si than thekpo. Than tha. Abang kopilo nang enam ke? Kopilo nang enam? Labang ke alanglitum si vang lo. Kopilo nang enam? Nelitum abang dak abang ke medicine nang enam music abang lo he. Vicks, Vicks chocolate si nam. Acha. Vicks chocolate adon neli long mat he. Vicks chocolate namlo alang abang. Alang abang nang pulo. Parni sida nangtum si ladak abang ke dharna abang program abang bilo bo pu alam le, la tera putha ka chesong nanglo pu alam le. Sitame nelitum hodai sitame border along sitame nelitum visit ver. Hodai sitame KSA pen sitame pu alam le he. Alang abang pudunlo, ne sitame nangdunji nelong hele do. Ne sitame Karbi Anglong si do pon nelong hele do, non mata hele do pon nelong nangchesong ne firing kuri dam di pu alam le. Hodai nangtum border, border alam hodai dam pu alam le. Alang pulo olai nong de pu alam le. Anke alang pulo ne ke RSS monit, Central Committee amonit pu alam le. KSA ke netum under junoi pu alam le. Ako nangtum ke district amonit chot. KSA ke district chot, Karbi Anglong chot. Ne ke RSS amonit, Central Committee amonit. Lasi KSA pulote netum under junoi, netum kopi ma kavi, netum ningje laso ateng si nangdunoi pusi alang abang pulo. Alangli abang ke Chakraborty pusi kechetok seta amen abang osonlo ne he. Mo kelang ateng ke. Alang pharmacy kedo ke? Alang pharmacy ladak malo la thana. La Lurlangso thana athengno masi dolo alangli abang ke he. RS Medical pusi alangli chetok. Hele do pu tong. Hele do pusi alang pu. Sitame netum abang pulo, ne abang na pulo he. Netum along pu jukdamtang la Meghalaya pen West Karbi Anglong situation along. Nangli pi pusi duntre, hele do pulote firing kuri, nangning hang pulote pu alam le he. Sitame ne laso do theklongle pu alam le. Sitame nangli news ke theklong, kaike sitame Karbi Anglong si do nang la aningkan dolo apot news Karbi Anglong news ke lang nangke pu alam si neli pulo he. Sitame alangli abang pulo, nangtum alam nang arjuje thang nami, nang arjuje. Netum under junoi ya sitame nangtum KSA ke district chot pu alam si alangli pulo he. Mane netum abang ta lasi penang kopi pi asong lo pini kevang ke? Netum Karbi Lo Charli Asong pen lo KSA pen lo dak lapen la Diphu branch lapen district committee la, lapen kaprek la non la Sona Sing Rongpi dolo alangli akhai. Sona Sing Rongpi alangli dak Diphu district committee along alangli secretary lo, alang tang siang nam si ako itum laso alam abang chingki chethan lo dak pen alam abang pathilo he. Non nangtum demand kopilo? Non demand abang alangliphan ke suluk lapen suluk sodak pen sodak me ingsai nangpo alangphan, alangphan abang ke. Lasi ilitum aphan Karbi Anglong akhei aphan, ilitum community aphan lapen Karbi Lo Charli Asong KSA aphan sitame nanglang plot pensi alangli la lapuson alamthe ningje alangli RSS Central Committee pi amonit kechekrong pen ajoine pensi. Lalo he. তাৰ পিছতে মানে কৈ আছে কিবা, এই, সি কৈ আছে, "ঐ, কিবা ফায়াৰিং কি, কি, কিবা বন্দুক, এইবিলাক মানে মইতো ইমান এটা গম নাপাওঁ।" হে, সিহঁতে গম পায় কি কি কৈছে না কৈছে। পিছত মই কিন্তু ভাবি আছো, সিহঁতে আহিছে, কিবা কিবি কৈ আছে, সেইটো উল্টা পাল্টা কথা কৈ আছে। হে। হে। আৰু? এইটোৱে কথা যে কি কি কৈ আছে, মই ইমান ভালকে ভিতৰত মই শুনি আছো। কি কি কৈ আছে, মই তেতিয়া কৈছো, "কি কৈ আছ? কি কৈছ? মুখ বন্ধ কৰ, মুখ বন্ধ কৰ, তোৰ মুখটো বন্ধ কৰ।" হে, তই কিবা কিবি মুখত কথা ওলাই আছে। ধমকি দিছে নেকি? অ। ধমকি দিছে? কোনে, কোনে ধমকি দিছে? মই, মুখটো অ, আপোনাৰ ল'ৰা হয় এইটো। অ। ইয়াক ধমকি দিছে। আৰু কিবা অৰ্গেনাইজেশ্যন কেইটা দম দিছে, কিবা কৈছে নেকি আপোনাক? না, কিবা কিবি সিহঁতে বাহিৰৰ পৰা কিবা কিবি কৈ আছে, সিও কিবা উত্তৰ দি আছে, মই ইমান ভালকে শুনা নাই। আপোনাৰ ল'ৰাটো মেণ্টেলিটি অলপ কিবা আছে। মা দেখি। ঠিক আছে। মাৰ কাৰণে ষ্টেটমেণ্ট লৈছে এতিয়া। মোৰ মেণ্টেলিটি। নহয়, কথাটো কি হৈছে? কথাটো সিহঁতে আহিছে, বেলেগতো আহি থাকে সদায়, সদায় কণ্টিনিউ আহি থাকে। আহি কিনে কিবা 50 টকা, 100 টকা, 200 টকা, 300 টকা এনেকৈ বিচাৰে, 500 টকা, 1500 টকা এনেকৈ বিচাৰে। তাৰপিছত লাষ্ট ডে কালি, লাষ্ট ডে যেতিয়া আহিছে, মই কৈছোঁ, "ভাই, মোৰ লগত একদম এতিয়া March ending time, এতিয়া মোৰ লগত টকা নাই, মোৰ বাৰ্ডেন বহুত, মোৰ বাৰ্ডেন বহুত। আমি মাৰ্চ এণ্ডিং যেতিয়া হেৰি পইচা লওঁ, সিহঁতৰ পৰা মাল লওঁ, সিহঁতক পইচা দিব লাগিবতো, কাষ্টমাৰ পৰা লওঁ, চৰি, কাষ্টমাৰ পৰা লৈ কিনে মই দিম।" এইটোৱেই। তেতিয়া মোৰ মাইণ্ডটো মানে হেৰি হৈ গ'ল। তাৰপিছত ল'ৰাটো, KSA ল'ৰাকেইটা আহিলে, অহাৰ পিছত মোক কৈ আছে যে, "এই, আমি আহিছোঁ, এনেকা এনেকা।" মই কৈছোঁ, "তই আহিছ, ঠিক আছে, ক।" সি কওঁতে কওঁতে মোক ক'লে যে, "আমাৰ এনেকা কাৰ্বি আংলঙত এনেকা হৈ আছে, সেনেকা হৈ আছে, সেনেকা হৈছে, তই গম পাৱ নে নাই?" এনেকে কৈছে। মই কৈছোঁ যে, "কাৰ্বি আংলং, আমাৰ কাৰ্বি আংলং, মই জন্ম হৈছোঁ কাৰ্বি আংলং, মোৰ মা জন্ম হৈছে কাৰ্বি আংলঙত। আমি কাৰ্বি আংলং হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ হয়। আমাৰ কাৰ্বি আংলং যদি কিবা আঁচ হয়, মই জিন্দগী দি দিম, মই জান দি দিম।" দিছে নেকি? বন্দুক দে, মই লাগিলে সিহঁতক মাৰিম। এনেকে কৈছে। তেখেতে কোৱা মতেতো আপোনাৰ তাত বন্দুক আছে, নাই। আপুনি RSSৰ মানুহ, তেখেতে কোৱা মতে। শুনক, মই RSS মানুহ হয়। মই RSS মানুহ।